Un o negeseuon canolog Iesu oedd fod teyrnas Dduw ger llaw, neu fod teyrnas Dduw yn agos. Ac un o rannau mwyaf enwog Gweddi'r Arglwydd yw deled dy deyrnas. Ond beth yn union yw'r syniad yma sydd yn y Beibl am deyrnas Dduw, a bod y deyrnas yma yn dod yma fel yn y nefoedd? Wel, all neb wadu fod yna rhywbeth ddim cweit yn iawn gyda'r byd yma. O newyn a thlodi ac o dor perthynas i'r argyfwng presennol. Mae yna ryw reddf yn dweud wrthyn ni mae nid fel yma mae hi fod. Falle fod yna hiraeth yn eich calon chi, heb i chi hyd yn oed allu esbonio'r peth yn iawn, i deyrnas arall dorri trwyddo mewn i'r byd toredig yma. Wel, dyna un ffordd o geisio deall neges Iesu fod teyrnas Dduw ger llaw. Yr addewid fod yna frenin wedi dod sydd am droi popeth ben i weired ac sydd yn y busnes o roi popeth yn iawn. Ond y broblem ydy, a dyma sydd efallai yn anodd i ni ddeall, yw ein bod ni'n byw mewn cyfnod nawr lle mae'r deyrnas yn torri trwyddo ond heb ei sefydlu'n llawn. A falle fod rhai ohonoch chi, union fel ydw i, wedi ffeindio chi'n yn gofyn sut allai brofi a bod yn berson teyrnas Dduw yng nghanol y storm i ni gyd yn ei brofi ac yn byw trwyddo fe ar hyn o bryd. Dwi am awgrymu fod modd i bawb fod yn bartneriaid efo Duw yn y gwaith o dorri ei deyrnas trwyddo yn y byd heddiw. Yn yr Hen Testament, yn Exodus 19 adnodau 7 a 6, mae Duw yn dweud wrth ei bobl, Fi sydd bia'r ddeiar gyfan, a byddwch chi'n offeiriaid yn gwasanaethu'r brenin ac yn genedl sanctaidd. Dyna'r neges rwy ti i'w rhoi i bobl Israel. Ac yna yn y Testament Newydd, reit ar ddiwedd y Beibl, mae yr un neges yn cael ei rannu i bobl Dduw yn Datguddiad 1 adnod 6. Mae'n teyrnasu drosto ni ac mae wedi gwneud ni gyd yn offeiriaid sy'n gwasanaethu Duw ei dad. Mae Duw wedi eich gwahodd i fod yn bartneriaid gyda fe wrth i'w deyrnas dorri trwyddo yng nghanol y byd toredig yma. Mae yna rôl offeiriadol i bawb. Nawr, be mae hwnna'n ei olygu? Byddwn ni'n disgwyl i bawb wisgo coler wen, ffrog, a byddwn ni'n dechrau galw pawb yn barchedig? Wel, na. Ystyr offeiriad yw rhywun sy'n pontio pobl at Dduw. Ac mai Iesu ei hun yw'r offeiriad mawr a pherffaith, mae'r Beibl yn ein galw ni gyd i fod yn bobl sy'n dangos teyrnas Dduw i bobl eraill. Ond be mae hwnna yn ei olygu yn ymarferol? Yn gyntaf, mae ei wneud ag ystyried dan deyrnasiad pwy ydych chi. Wrth gwrs fod yna ddylanwadau gwahanol arno ni gyd, ac wrth gwrs ein bod ni'n ofn ac ychydig bach yn fwy stressed na'r arfer ar hyn o bryd. Ond nid oes rhaid i'r ofn neu'r stres yna lywodraethu. Mae modd i ni gredu a gadael i heddwch a gwerthoedd teyrnas Dduw lywodraethu yn ein bywydau ni heddiw. Mae modd byw fel tasen ni'n barod yn rhydd. Mae modd gwneud hynny drwy fod yn onest gyda Duw ynglŷn â'r ffaith nad ydyn ni'n gallu sortio ein problemau personol allan, be mae'r Beibl yn ei alw yn bechod, heb sôn am sortio problemau'r byd a'r cyfan allan yn hunain, a bod ni angen troi at Dduw am help. Yn lle gadael i'r ffordd i ni'n byw, y ffordd da ni'n siarad efo'n gilydd a beth da ni'n gwneud gyda'n amser a'n egni gael ei reoli gan ofn a stres, fe allwn ni fyw drwy adael i werthoedd ag ysbryd teyrnas Dduw yn rheoli ni. Pan oedd Duw yn gwahodd i bobl i fod yn bartneriaid efo fe yn yr Exodus ac hefyd yn Datguddiad, oedd e'n gwahodd ei bobl i fod yn offeriadon mewn amgylchiadau anodd.
Yn Exodus, roedd ei bobl wedi bod yn gaeth yn yr Aifft a nawr yn wynebu taith hir yn yr anialwch. Yn datguddiad, oedd yr eglwysi'n wynebu erledigaeth ofnadwy dan law yr ymerawdwr Rhufeinig. Ond roedd pobl Duw dal yn cael ei galw i fod yn bobl y deyrnas, yn cael ei galw'n offeriadon ac yn bobl oedd yn tystio a dangos fod teyrnas well yn torri trwyddo hyd yn oed yn wyneb argyfwng. Dydy gobaith y Cristion ddim yn dibynnu ar circumstances heddiw. Mae'n dibynnu ar yn gobaith fod teyrnas well yn torri trwyddo. Yng nghanol yr argyfwng yma, wy'n credu y gallwn ni weld arwyddion o'r deyrnas yna yn torri trwyddo. Wrth i'r banciau bwyd sy'n cael ei redeg gan eglwysi trwy'r wlad fwydo mwy a mwy o bobl. Wrth i bobl stopio a meddwl am Dduw a Iesu, falle am y tro cyntaf erioed neu o leiaf am y tro cyntaf ers bod nhw'n blant yn ysgol Sul. Wrth i bobl garu a gwasanaethu cymdogio mewn ffordd da ni heb weld ers cenedlaethau. Yng nghanol teyrnas ofn, da ni'n cael specian ar deyrnas well yn torri trwyddo, sef teyrnas Dduw. A mae yna wahoddiad, nid yn unig i bawb ddod yn blant ac i berthyn i'r deyrnas yna, ond mae Duw hyd yn oed yn gwahodd ni i fod yn bartneriaid, yn offeriadon yn ei deyrnas e. Wrth i ni fyw mewn teyrnas flinedig, gadewch i ni fod yn bobl y deyrnas anweledig sy'n torri trwyddo. Pob bendith i chi.